Wah, jaise de. Lara, hat jaise na. Hello everyone, aji bi notun video ke sob manu ko welcome back kuri ase Royal Village Life. Aji bi aman thumbnail de dikha nisna, moikhan Lao Ong Mo post harvest etu nohoa kene moikhan rasta kati etu la dekhabole ase. Etu rasta kata tu koile moikhan date 28 din te tu moikhan festival manibo, Lao Ong festival la mani na pusti ke rukhibo, tate morung tu rukhi na moikhan program dhuribo, ena meeting khan thakibo, ena thakibo. Tu etu nohoa kene moikhan 26, 27 ena tu moikhan rasta kati kheti te ja la rasta aro pusti pusti major la rasta etu khan sob sapha kuribole ase moikhan. To ena sapha kura piche te moikhan 28 din te tu ena fest manibole ase. Etu karne moikhan ki kuri apni khan te aji din te moikhan ki kuribole ase apni khan te sob dekhai dibo. To video ke skip nokuri na last tak sai thakibi koina apni khan te etu request kuri ase. Aro thank you so much, kiman jadun subscriber aise, sob manu ke bi moi bishi khushi paise aro bishi thanks. Aro enakai apni khan continue support kuri dibi. Aro video ke bhal lagise koile manu khan logor te bi share kuri dibi. Apni khan ekla nasai na, to moi ke ena support kuri na 1K phunchabole karne apni khan te ena request kuri ase. Aro moi la channel te apni notun views kuri ase koile channel te subscribe kura napahori dibi. Aro video ke like, share aro comments kuri dibi. Notification bell icon on kurina rakhibi. Ena hoile moi ketia video notun pothabo apni la osor te first phuncibo koina etu janai di ase. To jabo aji din te moikhan ki kuribole ase apni khan te last tak dekhai dibo. Apni khan bi video ke sai na enjoy thakibi koina etu janai di ase. Cho jabo etia. Kam khotom hoise aji toh, moikhan kura la kam khotom hoise. To etia ghor toh khorai ase moikhan. To bishi khushi paise, kiman jon manu para saise. Te log pabo moikhan sob. To thank you so much for watching. See you next video. Bye.